Tukifika mdunga wao, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makati yanu ngasi wakati wa jioni na minga mihono mjini nyuma za ambao leo siku 2000 tarehe 12 ya mwezi wa Novemba mwaka 2018 na mimi kati yanu ngamjino na mina zuki watu sahala kaya wao emengo ni mwa matomana wahe Croissant Rouge ya hono mjini abange tiono aula hoja ni mtahe usikwale lwenu ri hadisi mbavi ya namna ya zihaza hao za Croissant Rouge zendeleao na mi kabla reja katena msaili masuala yangu sijuanza njue ebanu ya Croissant Rouge aba hayunu parce que mtuka tuona hata activite za hawe fanyisha hono mjini ebanu ngio hao banu itambalia ewa Croissant Rouge kweli wandu ko tiona activite wa muda hunu sha banu moni fubani hatu eshamashinka jafa sha ngishona tabu sha ndelea na yonde za tsongara jibiwa kwa javan leo ilirionisi ze tabu hatu ne mashawiri rakafikiri rwali shama swala sasa tunataka njue ebanu ya faida yo kana Croissant Rouge mjini yeze faida ikaya odo ndo wazionao ja uhindi ndo jazi hunde haruma shama madashi mimi amjamba kazi faida za Croissant Rouge zo zinji eliko miti na ushinda nzambe sha mjamba ka Croissant Rouge uyo ni maza no yo isaidia akaya irifanyia isima ulikolio irifanyia mishana na yo zija zilungu wakatika oka sisi karende harmo formation adani mana mimi tondo formation mi volontaire harmo communauté shamu datikati pashia ti kamore ala forage sijati jirundu ka zeto kansimu sijati mtuwazo muda no rumwa dizo afikiri tena wakati la hema jiasi hata na wafanya pado mwana la hizi zao ikanto shilana shaska nanjue tena ebanu harmo region hatu ranzim tuje wasuli hata moroni yo mahala uona wake Croissant Rouge ngi na mvu hakunda harmo bavratinu ando harmo formation pia roaction d'achat mana wandu wawe linda hoi Croissant Rouge kangi aktifu da hunu mjini sha ndukanga bo zijiriwe ndukawa wandu walangwa pashi yao walangwa walolo na winji armondo ikawandu wa shangiri Croissant Rouge wanwana washi alafu ikawa lolo aziba manasi wa jalili yara anazilokana ngono wala wasaya zitabuza maisha wapashia shasisi muda unu zimbana zatu ndo walilesha mashitife no tsaka njue wajao ebanu ya Croissant Rouge aba hayunu ye bureau ilo yabo endesa weshama ipangi hana mnaje yani rais trésorier yani tsaka njue wandu endesa zo bana hizo basai ewa muda unu helir lio kweli armushama araka bati bureau ya rahara hahindi haila effectif mana effectif ngendo na ubunguzia no wanu wende na ushashia shanga bo ma volontaire abo na rambia ma commission loende sauzi aba kwa muda unu mimi ndilone makamu ya rais wa tsaka njue wajao yeo mji harumano kwa madazinu manisha masha Croissant Rouge shinu ngwa shirenga wana mnaje umji wakati na nkoze kwa manazinu rende rwatsa fama bujilo kado zinji sino mji kwa jarihara na urumara wanika waruzise hajar sao hajara arawa kubalia airawani sarawalilia dukari walilia kar jujibiwa ishama shikena makazi mjini shikena adress yani shikena nyumba shikena bureau shikena wandu anishike active helikori jibiweka bahati wanashwatu wanahatu wajunde ya mashamba wajuka active ani wamre ubawanji akasha mashinu mimi helinele wao amunuka kweli ngisho muhimu mjini naam afikiri kanja ishia nai wabanurli wabanu kaya wabandu ba lekoli inyubariyo na yinu abahara himilia indela ka sanduku ila yakavunzi hospitala yani ndia ka sanduku yinu shaba hawa sawaro hawa nchi harma biro nyirwaji kanja ishia nai zonirli yinu abahayinu pia humkinishia kari munkiwa yono mji ili mje mwirenge mwifanye makazi ya hanyu ni Croissant Rouge hadisi yo ngo ifikirije hadisi yo nungonu mazila phrase zangu za ukarje banu zambe liwana nyasi wazijule mana mabunjilo rafanya sima volontaire yo soniona
rilali hawandu wenji kaduzinji wacha wandu na kauli yako wananyasi walo manga ka stoma zatu zikantu au juu kauli ndaka warenge fungu pano mwana vandu mana nyumba inu undo mahali kao kauli fa information vande na bureau la kana ala fois ha rija reza na production wangu wana produwanu hundu msanda bana limzimba akaya usiku rikarshili risaliwa na makartu atede rijari wa husu bora wa husu abori hundu ziziraru na majana maranda a partir ziziraru na majana maranda ruizo oliyo ndizo rambio mji ya ukangaranza lekeze shama ya bora rengezi ziziraru bwa konti abaye poisson rouge kachina mapesa shangio na konti manara mbangara nzike na address ya bora rijari majana marandaru ruhudu ana nguo wala rifanywa na biram ewa abo rija rido saidiwa arma mashuli rashidi alafu usiku ri hashiri chomchi tena karjanza ri onisesha mambabe armumchi sikio abudu kaurenge fuvu ku ana huja rilali croissant rouge régional ya ndi angazija wajaondi kaube mji sikio mji warsaidia ziwishirini hizo renge zihukume ripishondo arjilia alafu manatsembi wana washeka karchaka namba hindu tizo mji warsaidia ziwishirini abuna rifai hati mapsauti hisi ngwajalia alhamdulillah waswa fundo mana warumezi hukume wabakishe kume rizirenge ritiar mwe konti izangare ziwiziraruzila hiyo ni rakoshangiria ya mnashanti watu woi atarumasushera tkanjue ye fikra mloni yo hindini harumwe mna shionze ka udumanki wao hawaweza nyumba ka udumanki wazinu ye mjwenza mfanya ngo hindini ye msada hirinu mwajotsaha no ili mshinde mwaswidi harumwe fikra mloni hizo hosoni mwaze hazianzo mzifanya ba harumwe muda unu na nyumba woi rakanzer mwinjezi noi mbanga kanzer fa bio rijojiwe croissant rouge atro sonivanu ke idoka na permanence Seila wanatu wanashwatu wananashwatu wasoma ndo za sante ikiwa nubanu wa ureji watwadie wasaidie ngabu wala wasoma walona diplome za infirmier kwa jaunda hazi rijojiwa ikarti misivan ki wana soin primaire wana urgence patiti ndo alibona ulivano na msuji romoro nenda fundi pansement kanduwe arejeba ayunde zifikira arjuanze ki leo yake croissant rouge wa roha kamana rikafikira ele fikiriwa ne hele hambilwa e hatuinu nganzien kadrewa ikende regional le croissant rouge bada moroni arme bavinu sisi le croissant rouge adungi ya moroni awa mfano luka usiku riparo abore ndiri kwa tanti rikuwa na couverture sha emakazi hatu yanu kachida ya balie mbainduyo abore ziransi armo fo yaniati njwali biali gare rende rengi ma couverture yao ngoi shabu kacharmo ifadu tsena mane nyumbati hatu tsibai ngiyo timbaindu kaila dimikibonti abano muda unu wanu sondu kwa roha zifikira rijojibi wakambwa wenzi atunde shwaba rizirejezi hamba rijeri njie rizitira ngibwo msadara jwanza nduo duka ritimize mna nyumba hoyi eseila ikarimtimizi yabo rihunde na wana elema wajua kumpanye permanence hatuyo yabo ama wana latabu wana siri wana serenji wana temperature wanaendwa elio alafu ngabodi ngoni hula permanence yatu hiyo mambo kama ngunu ukobalo helikuli sha ula ngabumshana arjujibi wari zingize ula ribalie mongu orange wadeyo eselem rujuka permanence wanu ejilwani udhuri eselali bunjulol juka wanu rujujilwani udhuri simpaka ndo hamma fulani etkadajue wajao au kaya huzone sandro yabo kaya bahayunu mjohanza mje mwe makazi banu mbaki mkena permanence banu
ye mimi zona kanza njue ye wandu wangu wao wandu wasure permanence hiyo ani yesha mashanyu gishono wandu au kayawa kingi hazema da hizo ewa wandu wangu sina mana ma volunteer watu bashira mangu apachiao shanga sina walo bana ana wasaika o ikaribua ka wotayari wajuja warangalie so karsina ara upande naam abanget kanzani uzise tena au kaya si uona wakati winchi machama mada yanu ya Croissant Rouge yenu ekangabo yokiriwa ka shughuli ya usherehi au ya ndongo za husu dunia za husu Croissant Rouge orujo lali kwa moroni wende haroma sherehi hiyo yesha mashinu shi paronda bahati yanogwa mada hizo wa lali kwa wenda moroni wende wa fete usiku wa Croissant Rouge au usiku wanogwa mada zenu alhamdulillah ni mwa Croissant Rouge wa sherehe journée internationale ya Croissant Rouge si songa invitation hatu sha ngabo mahako mwahuo alikari walia maana mwahuo rikatsilo stabuzinu za uzari basa uwe shama siparom lilia mwananya santo aiswali lietna alafuwa intervenir la kozepu alikari ya ma volonteri quand tujobala wakawatsanu tujwa sita wana washe na mwana menzima wende wafanya mitwala neone kozepu abori karme défilé ya fête nationale mwahuo. Naam. Tikaza njue wajao au kaya hamadi namna kayao rizidungu banu ya Croissant Rouge wahana namna wako usomesha tena ye nongo hamada hizo ngamsifikiri mbavi kaya muhunde bahati mparse mafundi wa Croissant Rouge waje huno waje wasomese bavi mafundi wanu wanko titabu shabanu kaya nsi ohususila wondo lumhina amana hula mafundi wala ni saju kanza chon la dumuru walige sisi shawala kwa swalilia watu hizo ula ufanya namna ka wandu wala hija mutsangare walilia wakati nukarjika una masulai rjujibi wali shamashunde makazi kina biro juka hodari jushinde isahizi faida zila iverliye sharri zila ifasiri amundu kama nuranchi yao yafanya karti abuila malibu chana maibi alafu hena mnayo doriyo nao ka ubuwa banu shana wake biro angalo biro ila tibuka biro sha biro jufayazi ani ndungu chawe karti yahe au ndungu chawe ndungu fulani o Croissant Rouge sha biro fulani ndi domana ama izo hamba hizo ngabo sikomji boraluni sasa barzi no programme yari rifanye ana majlisi ala msabaka rifanye ri alafu wakati huo ndo hambaka sisi ufanyisha ndo ngamandila tina kabala ranchi biro kashaka una masla. Naam. Afikiri hama ngarandao na utimizima hadisi hapo tujana njue eze fikra mloni zo harmo place yinu ekam tina fikra ya ukana magazin au kayami wonaze Croissant Rouge wanronzo stoke zinru surtout wakati hamadi suila imajia kasia onrotko jo samoroni ambo singe bange wakana zinru haja msalahunu jodo warenga mwa stoke harmo place kadu monki wa yinu kam tina fikira ya kam nangemna espace ya kemna magazin wa stockage wanazindua urgence elio ewa banu rikarambilo kaya armo mwa wenda zilikoli pia ngasula mbani alafu hapo ramdo ngarjoba kiba ingebo ngabuli le fukolimu ngabuli yabo la de formation na magasinage alafu wanu wake ndeze biro ingebo abo etambuyo kambwa 20 kaizo izo zimkinishia yabo yo kenoka hata abo directeur wa école akana myakabanu watsamia bali ufikiro ikasi siri jarinji yari rifanye makazi watu ufikiri upande huu lupuwe nulu pareni salari zu buela malaho ando wadu juwa ka ndo Croissant Rouge na sandu kuizondi suala sasa na wange ngarandao na utimizi tujanza njue wajao ekamfano basayinu holiho de mahadisi rafanya banyonti pia nganyina upezo matu wa devi hawa wa fikra ya namna ikaya mwanzao muisohe place inojokai yemwende mtsahamro jamfanya ni etude nganyina devi nganyina haura haizura kamnje zetu ni anira
fikira hizo zote rema kaida tumurikina David sha karje fanya kweli maana sifanya kaida bora wane bayel maana sisi kuzino amandeni hamba ngabona nyasi wakaula manga rakawa parar mama bujlevan asiri kaulinda zino kuzino wazami shaba wandu wao wasari wa Paris kama venzi na wana nyasi wale manga hiyo ndo tsari uone mjuri filme vanu waoni sisi fikira zila rezambao harmonga bwamani mbusha sifali langi Kulthum mamariyan mamariyan langi na harmo association storampara jaban arambia ka shamasha yo kenokiri verbal karso amba jauchao abo akabiru ya shamasha mji lomanga ambayo kenokira bahando tudamba jao wakati badili ya ile dubo shaba basa ikari fanya zindu zibea abonga cinema technicien ajua para wafanya devi je ya kompani onge amfia mjojana no bashir marhaba menji huli hodo wakati wanikao jerifanya hadisi yanu na si wakati raniki wa usango dono kazakif shanga mjobe bashir marhaba holiho ndizo zone sawanzo ntipia haukanga mfikiri kaunu mwandu warongo wanaba hawa na nyasi walumanga ikayao duari tsahari fanya hazinu ngwajohelewa ze habari pia umuhimu wa Shama Hamada Shinu harmo mji harmale bavu tena neze ndongo ya ladhi muzifanyi wabanzo ntipia no ili Shama Shinu shikae tibahi shikene surwa ya hasho ya ladhimu shati johanza unike kangawe na wasuya wakaanza utowe haufikra wakaanza zito ilirjana na ubaya ema hadisi hatu ewa mimi wasuya duka ndo mshwatu ladhimu ruwanzi mjo tsasamaho wandukawa shilia sabaraka samba vanhu heni namna ikawa tijeleze kama nga malaika tijeleza naye sha mimi amoniso la hanza hangu mimi sijujibiwa iki senugoziniwa sui na mimi sijuambia tena ka waringi tomaka o ma volontaire wa namna vanhu karma ndugu aminika wa juste ala fosiona jwamba nuka mji watu noiga kakarja wanilia sisi akati mjwanilia ni katsibano faida nafsia shale zilobanu mji watu marhaba benji awonge ngatuna bashira marhaba na uheshileza wajao wananyasi kaudo rudunga ao ko bantu rjihunda wabanu amadina mnara mwanesani vandu bahanu waduka esanduku yemna nyumba umwekaudo munaula uladu mwango esanduku yakaya shabaha yinu isaibadili makazi irenge fuko jinro aji lohodi ngoni hunu awonge ezoni yenu yontipia na wirango asili hako wakurasaru ya asili ka kurasaru nyidu mwaka ujamunya zime sanduku wafanya hazi na wadu wahula waliohula abahamsa mreje ila nyumba hayo awonge dumonisa yuka ya ezempadu kabdo zinu hazi ka uzifanyiwa nesha mashini shahe sanduku aishahe ye kurasaru wafanya zempado zinu na ongomba Mwenyezi Mungu arma muda utoha levanu waje wafanye etude ya hezi hazi kaudo anzo jwa zikifanywa vanhu kamilifu hazo ili wazibe mahala ya ladhimu ije utongeza hezi hazi hao zinu zinjenziani haraka maana umuhimu hao wajuhanza ye Croissant Rouge ikena makazi tibahi kene surwa hayo harmo mji na harmo lebavu au kama dinamna kaudo razi somabanu dukaya ye Croissant Rouge ya hunu mjini nge wazi wao ka inde bazi ya ezoni inu yonti pia abonge ngi wajibu hosoni watu si wandu kaudori yanshi hunu ritie mvu rinike sura ya hayo madama hosoni ho muroni ani central ya Croissant Rouge ngwa kubaliu ukaya hundo mahala haladhimu wake Croissant Rouge ya kaubidi ivahare ile bavu kamiti wenga tuyana ukazavanu na wabeshira marhaba nyoduka udo mridunga na bishira marhaba ikaudo anyondo kaudo mwaridunga hata ijiwa sulivanu abonge wakati wa sata wangeri viria ba hondingoni kabla ya siukaza kifi mahadisi ilirimone senimbavi namna ikaya odo mbidi ya hunu iliyo odimori hunu hamadi namna ikaudo ya zonesa undu mahala mishana ya wao taila ngariona wale tazila waranduzi kia mai fikiri ule mwangu ndoni mimi anabaka mwangu wala sio balwa ngaru fikiri ule jizi mwangu kwa ndo dugira ujua